bafuna sigcwele sishuthe over labantu abasuku nabo-ke uyalibona Ikhenana yible no intethelele seyivela iphambili seyivela iphambili le nduni yenja no mazike zajika zathi lapho la iphambili vele loholobhayo limnyama nali Ikhenana number 2 angeke covid angele Ikhenana ehamba intethelele madoda umzukulu kuba lempunga sempumalanga andisiqedile madoda uyalibona yini Ikhenana khona lento kagwadla ndodizwa kanjani lempunga zamatombi umntu wakho sidala wawina lula nje Ikhenana isithathu